soy su hijo y él es mi padre y mi padre me ama. Yo solo sé que yo soy su hijo y él es mi padre y mi padre me ama. Yo solo sé que yo soy su hijo y él es mi padre y mi padre me ama. Yo solo sé que yo soy su hijo y él es mi padre y mi padre me ama. Yo solo sé que yo soy su hijo y él es mi padre y mi padre me ama, me ama, me ama. Abriste el mar para que yo camine. Tu amor ha roto el temor. Me rescataste y yo cantaré. Yo soy hijo de Dios por tu gracia. Yo soy hijo de Dios. Yo soy hijo de Dios. Eres precioso, Señor. Nos acercamos por la gracia de Jesucristo. Nos humillamos, Señor, en tu presencia. Déjanos, oh Señor, lavar tus pies, besar tus pies, Señor, conocerte. En la intimidad de este lugar, Señor. Junto a tus pies quiero posar, por tu amor dejarme llevar. Junto a tus pies no sé articular, ninguna voz tiene lugar. Junto al maestro me quiero sentar, decirle le amo en oración, tocar tu manto, Señor, lavar los pies de mi Dios, saber que mi corona es estar junto a ti. Mi alma desesperada está, mi ser clama por ti. Espíritu tiene sed de mí. Sentirte es mi deleite, anhelo ver tu gloria, desesperada estoy por ti. Manda tu fuego que llene todo este lugar. Manda tu fuego que queme todo en este altar. Que tu espíritu arda en mí. Que venga el cielo hasta aquí. Permítame que pegá, pues, este yo. Un felis felis anochi bendiciona tur personanan cu ta mirando nos via di estudionan di Radio Conexion Sobrenatural. Y awenochi mi tin dos damas aki den tambe cu ta cla pa saluda tur hende. Un felis anochi. Bon nochi, con ta bay tur hende cu ta compaña nos riba di Facebook, na cas of unda cu bo por ta. Bon bini na e programa di awe. Aki nan ta Krishna Haira, bon bini na Faith Talk. Bo ta mas ku welkom pa awe bo por skucha un palabra edifikante for di kada un di nos. Amen, asina mes. Sí, awe nochi nos ta disidí di bin sinti sinta huntu asina di di bin kompartí ku bo, edifiká bo ku e palabra di Dios. Nos Dios nos Dios ku manera ku bo haya un enkuentro kuné bo ta wòrdu transformá di bèrdat, òf no? Ki bosnan ta bisa? No, sí, sigur ku sí. Un bida cristiano, un bida bou di Dios, ta e bida mas felis ku bo por tin. Amen. I awenochi nos tin un tremendo tema tambe ku nos kier a kompartí ku boso. Konta mi di e tema, kon e tema ta? Awenochi nos ta trese dilanti e tema di un bida di viktoria. Dus nos ta bai papia un tiki over di kiko ta e un bida den viktoria, kiko esei ke men. Kon nos por mantené, kon nos por logra un bida di viktoria i tambe kon nos por mantené nos bida den viktoria. Dus mi ta kier seta tur lokual ya nos ke trese dilanti ta kompartí awe, nos papia un tiki ariba di djele. Amen. E ta algo hopi tremendo pasobra hopi hende ta wak bo sa ora ku nan sa ku bo ta un persona ku bo ta kristian, bo ta un siguidó di Cristo I nan ta pensa ku tur kos ta bai di mes outomátikamente ta bai kon ta bisa fásil pa nos. Pero p'esei nos ta yawe no, pa nos konta nan un tiki kiko ta e viktoria, dikon nos por biba di viktoria i abo ku ta skuchando, ku ta mirando nos akinan via di Radio Conexión Sobrenatural ku e programa Faith Talk, abo tambe por tin e viktoria den Cristo Hesus nos Señor, òf no? Sí, sigur ku sí. E ta Por ta bo por pensa, Wow, nos ta den un pandemia awor aki, nos ta den un crisis awor aki, kon nos ta bai papia awor aki di tin victoria? Pero Dios a siña nos den su Palabra pa nos no tin spirito di cobardia, pa nos tin spirito di balentenan i pa nos tin e actitud di guereronan. I esei ta locual nos ta bai trece mas dilanti awe nochi. Amen, asina mes, nos tin un spirito di amor, di poder i dominio propio, algo hopi importante tambe pa ta den un bida di victoria nos por tin ku dominá nos mes tambe, pasobra nos komo ser humano tin hopi biaha tin kosnan ku ta bini den nos kaminda ku ta purba di desviá nos òf ta tenta nos òf si ántes promé ku bo a bini na Cristo bo ta tin sierto debilidat, pero ora ku bo tin dominio propio i bo sa yu di ken bo ta, bo ta per per kon ta bisa bo ta perseverá i bo ta haña un viktoria riba e situashon ei tambe. Amen. Konta nos un Ora, tiki. ora bo ta un yu di Dios tambe, pa bo tin e viktoria, aunke nos ta den pandemia, bo mester tin bo fe aktivo pa traspasá tur situashon ku ta presentá den bo kaminda. Pasobra e kaminda no ta un kaminda di rosa, pero Amen. tambe ta duna nos e presíkulo ku tur kos nos por den Kristu Hesus ku ta fortalesé nos. Amen. Sí, sigur ku sí. Pasobra mi ta kere e eksperensia mas tristu ku nos por tin den un bida kristian tabata bou di e poder di piká. Dus piká den un bida kristian tin tin resultadonan ku nele, e ta bo ta trese deshonor na e nòmber di Hesus, e ta kita bo pas, bo goso, bo poder, i e ta destruí bo testimonio tambe, pasobra otro hendenan ta wak ku ah e ta e kristian ei pero e ta bezig ta bibando den piká. Dus diariamente atraves di nos bida nos ta bisando hendenan dos kos, nos ta bisando hendenan e bida kristian ta funshoná Of e bida cristian no ta funciona. Dus esey ta a traves di nos testimonio nos ta mustra nan esey. Anto mi ta kere p'esey un bida den victoria, ora nos ta papia di un bida den victoria, nos no ta papia di un bida sin tentacion of un bida perfecto. E ta imposibel pa un ser humano por bisa mi ta sin pica of nunca mi a pe of nunca mi lo peca atrobe. So e Bijbel mes ta bisa nos den un Juan uno ocho, Si nos bisa ku nos no tin piká, nos ta gaña nos mes i e bèrdat no ta den nos. Korekto. Dus ta imposibel. Pero esei no ke men ku nos no ta hasi nos bèst tòg pa purba di bida e mihó bida ku nos por. E ora kiko presis ta un bida den viktoria? Wèl, di lokual mas a kafó un bida den viktoria ta un bida di pas i goso den Señor. E ta un bida unda konstant bo tin komunion ku Dios, e ta un bida di viktoria ariba piká. Asta e pikánan chikito, manera ora nos pèrdè pasenshi, ora nos keha, ora nos iritá, selos. Pensamentonan malo, preocupacion of ansiedad. Tur eseinan ta picanan chikito, pero toch picanan cu diariamente nos tin cu gana e victoria over di esei. Si, corecto. E ora mi sa kico Ishma ta considera un bida den victoria. Un bida den victoria ta e prome stap cu bo ta tuma ora bo acepta Cristo Jesus den bo bida y den bo curason. Esei ta e prome victoria cu bo ta gana. E otro victoria ta pa permanece den e caminda di Señor, congregando na un iglesia, buscando su cara den oracion, den alabansa, uni cu rumannan, manera esaki programa den radio. Persevera den e caminda di Señor ta hiba bo tambe na un bida di victoria den Cristo Jesus. Amen. E ta un lucha diariamente unda cu pa nos bo ta cu bisa No na bo carni y si na Cristo tur dia di nobo. Y p'esey e ta algo diariamente, p'esey mi ta bisa bo ta e palabra di Dios mes ta bisa di gloria di gloria y di victoria pa victoria. Y con nos ta haya gloria y con nos ta haya victoria? Cada bia cu nos surpasa un lucha of algo un proceso of algo cu pasa den nos bida, cada bia cu nos vence riba esey, nos tin e victoria riba djele. I e ta algo ku Dios tambe, den e buki tambe, den Beibel, tin asina hopi promesa, no? Ku por yuda nos, bo sa, pa manta duro na e promesanan di Dios, pasobra e ta bisa nos tambe, Mi no, boso no ta bo so. Mi ta ku boso te na fin. I esei tambe ta duna nos e fortalesa ku nos por sigui bringa nos batayanan, pasobra nos sa ku Dios ta esun ku ta bringa e batayanan pa nos, Jehová Sabaot. Amen. Sí, dus kada un di nos por tin un bida den viktoria. Un bida den viktoria ta pa nos tur. Den e Tèstamènt Nobo e ta wòrdu presentá komo un bida kristian normal. Dus Dios a proveé pa kada un di nos por tin un bida den viktoria. E ta un regalo. E mester, dus meskos ku e bida eterno ta un regalo, un bida den viktoria tambe ta. Den un Korintianan diesinku, 57 ta bisa, Ma grasia sea na Dios, Kende ta duna nos e viktoria pa medio di nos Señor Jesucristo. Dus kina nos por wak ku e viktoria ta un regalo di Dios ku nos a risibí atraves di su grasia. Amen. A manera ku nos a siña djadomingo tambe, bo ta tatei no? Kiko ta, no, djaranson. Djaranson. Aha, grasia ta fabor inmeresí. Apesar ku nos no meresé, pero Dios tin e fabor ei, e ta duna nos e grasia ei. Sí. Korekto. I e ta bisa nos tambe, dus ku e bida viktoria tambe ta un parti di e grasia, òf ta atraves di su grasia. Dus esaki kier men ku nos no tin nodo di bringa òf lucha ariba nos mes, pasobra riba nos mesun forsa nos lo faya sigur. Juist. I Dos Korintianan 12 nuebe ta bisa ku su grasia ta basta pa nos, su Ta grasia ta sufisiente. sufisiente. Korekto. Kristu, Kristu ta sufisiente. Konfia den dje i e lo duna nos viktoria sigur den kada situashon. Amen. Amen. Ora nos yama riba e sanger di Cristo tambe nos tin victoria. Amen. Sigur Ora nos cu yama si. riba e sanger di Cristo riba nos bida, pasobra Jesus a hiba e prome victoria ariba e cruz di Calvario pa Aleluya. nos. Ta venci. Eseinan ya einan tur e victoria a wordo gana, ke men El a derama su sanger pa nos, si nos yama riba su sanger ta un victoria cu nos ta haña den nos bida, cu nos por, e ta cuida nos, e ta proteha nos unda cu nos bay. Amen. Diariamente e ta cuida nos, ta proteha nos. Manera den antes ora nan ta pasa e sanger ariba e porta pa e Aha, e ma cubri. pa cubri e casa awor ki nos no mester hunta niun sanger nos ta Amen. yama riba e sanger di Hesus cual ta cubri nos y duna nos e victoria pa traspasa cada dia cada prueba y por ehempel awor ki un pandemia virus ora nos yama riba e sanger ta duna nos e victoria cu e no ta toca nos cas e Amen. no ta toca nos porta di nos cas pero nos tin e victoria pa vence apesar si por ta un e touch mes Nos ta pasa e victo, nos ta, Dios ta duna nos e victoria di traspas'é bai. I Sigur ku no si. no bai huntu kuné, pero traspasá e vírus, e problema, e pandemia aki. Te ainda nos tin e victoria pasobra nos ta na bida. Amén, sigur Ainda ku nos tin e si. victoria pasobra nos ta na bida, nos ta, nos tin Cristo i Dios ta duna nos e victoria cada dia di nobo. Amén. E no ta algo kon ta bisa hopi hende, manera bo bisa awor, e no ta, e no ta manera un bida di color de rosa, pero e ta un bida sigur, e ta algo ku ta bal la pena, pasobra no ta solamente nos enfoke ta pa actual, pa locual ku ta pasando awor, pero e ta pa despues, e ta pa eternidad. I p'esei mi, i Wou, hopi hende tin ora ta pasando den dificil y bo por worde desanima. Pero No keda den e desánimo. Lanta bèk, pasobra Dios a primintí bo ku e ta saka bo for di e problema. El a bisa bo ku e ta roka fuerte. El a bisa bo ku e ta konsolador. Dus, bo tin ku ègt para na e palabranan ei pa duna bo forsa. El a bisa bo, asta den e palabra el a bisa ta duna bo forsa na manera un búfalo. Manera ami vooral ora ku mi ku mi tin ku bai hasi algo médiko, pa bisa mi tin ku bai hasi un tèst òf algo, mi sa ku ta doloroso, Ta e úniko henter ora mi ta bisa, Señor, bo bisa mi, bo ta duna mi forsa manera búfalo. Tata da mi forsa manera búfalo. Entonces e ta bira algo ku mi ke hasi di mi bida, e bira bida den mi bida, pasobra einan mi ke sostené ku mi sa ku ta den dje mi ta haña e fortalesa, den dje mi ta haña e viktoria. I achteraf, ora ke pasa, mi ta bisa, Ey, wow! El a No, si dolor la pasa. Sí. Y esey ta nos Dios, pasobra nos tin confianza den algo, den, nos tin confianza a pesar cu nos no ta mira, pero su palabra bisa y asina e ta. Antes esey ta algo hopi bunita den e bida cristian cu hopi hende no ta comprende pasobra nan ta bisa bosonan ta manera, bosonan ta biba manera un sprookje of algo asina. E no ta no, diariamente den tur cos nos por mira Dios con Dios ta move. Sí, sigur ku sí. E ta importante nos mester rekosihá den Cristo, konfia den dje i e lo duna nos viktoria. Den Juan dieseis, 33 e ta bisa, E kosnan aki mi a papia ku boso, pa den mi boso por tin pas. Den mundu boso tin tribulashon, ma tene kurashi, mi a vense mundu. Amen. Ta bisa el a vense mundu, e ta esun viktorioso, dus ora nos ta kuné nos tambe tin e viktoria. Dus Dios a ofresé nos uno bida eterno i el a ofresé nos dos viktoria over di piká. I tur e dos ofertanan aki ta a base di e mesun base. Dus e ta bisa bo tin ku laga lòs i bo tin ku laga Dios. Meskos ku tin un manera bon i tin un manera malu di buska e salbashon, tin un manera bon i tin un manera malu di buska viktoria tambe. Dus e manera korekto ta pa laga Dios tuma e kontrol. Por ta bo ta buskando pa biba un bida den viktoria, pero bo ta purba di hasiel riba bo mesun forsa. Bo no ta bezig ta konfiando ariba Dios of lagando Dios move. Dus bo tin ku laga Dios tuma e kontrol i atraves di djele bo lo tin un bida den viktoria. Amen. I kon tambe bo tin un bida di viktoria? Asina ke ta. Bo tin ku lanta tur dia hasi orashon, un bida di orashon. Kiko ta orashon? Orashon ta un konekshon ku Dios. Esei ta un konekshon di abo ku bo Tata. Tuma bo momento di abo ku bo Dios. Lesa bo Beibel. Bo lesa bo Beibel, laga Dios papia ku bo, lag'é edifiká bo, pasobra semper e Palabra ei, semper bo ta haña un revelashon nobo. Dios ke bisa bo algu nobo. I tambe bai kongregá. Pakiko kongregá? Hopi hende ta bisa, No, mi, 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 mi mes ta iglesia, na kas mi ta bon. Pero pakiko kongregá? Hopi biaha ora bo ta na kas, anto bra bo no ta hasi un bida di orashon por ta, bo no ta hasi manera ku mester lesa bo Beibel. Bo bai un kongregashon, Dios ta papia ku bo, e tin un palabra di edifiká bo, tin un palabra pa lanta bo, e tin un mensahe, pasobra Dios semper tin algu nobo pa bo, nunka kos di Dios ta ta mes ku kada bia, apesar ku e versíkulo ta asina aki, pero Dios kada biaha ta revel'é di un otro manera, i Dios sa kiko nos mester. I ora ku bo bai un kongregá, bo ta haña e palabra bibu, e palabra fresko di shelu, e e presensia di Dios, esei mes ta lanta bo ku ora ku bo bai kas, bo no ta bai manera bo a bin, bo ta bai hopi kargá. Anto p'esei ta hopi importante pa kongregá tambe. I e Beibel ta bisa nos pa nos kongregá, e ta algu bíbliko. Dus e ta algu hopi importante. I ta bisa ki dushi ora ta e rumannan bin huntu, unda ku bo ta adorá Dios huntu. Hopi dushi tambe. Hesus nos a tin viktoria asta riba e morto, no? Amen. Ora ku el a bai na krus, el a bai, e ta tin viktoria riba e morto, pasobra el a bai kita e yabi di bida i morto for di Satanas. Dus e ta tin e e viktoria ariba e morto. Ke men nos ta den Cristo, maske nos muri di e karni, nos lo biba. Amen. Pero nos ta bai biba ku Señor den shelu, nos ta bai reina ku Señor pa semper i semper. Esei ta un otro viktoria ku nos tin den Cristo, ku ounke e karni muri, e e alma, e espiritu ta bai serka Señor, e alma ta bai biba serka Señor pa semper i semper. Esei ta un viktoria masha tremendo mes pa nos por logra den e bida aki ku Cristo. Pasobra nos no sa ki dia nos por bai, no? Tin un telefon ku ta sendi, nos ta tende den background e volum. Sí. Esei mi ke por mas ora. Amen, amen. No, di berdad, Dios ta maraviyoso y bo manera cu locual pa trece ey ta algo asina poderoso pasobra wak e mesun spirito cu a duna Dios e victoria, e mesun spirito cu a lanta Cristo for di morto, Bijbel ta bisa nos esey ta e spirito cu ta biba den nos. Den nos. Esey ta un spirito di poder, un spirito di autoridad. Anto e spirito ey nos por us'e den nos bida tambe pa Den ora ku nos ta den problema, nos ta usa e spiritu bisa den nomber di Cristo Jesus, ku tur e outoridat i poder ku Dios ta duna mi. Anto bra bo ta bo ta kon ta bisa asina bo ta bo ta bringa bo batayanan, pasobra Amen. Bijbel ta siña nos tambe ku nos batayanan no ta karni kontra karni ni sanger, pero e ta kontra e principadonan, kontra e skuridat mes, no? Amen. Sí, sigur. P'esei ta importante pa Bo kometé bo mes na Cristo i pa bo tuma Cristo komo bo viktoria. Dus promé ku bo tin ku kometé bo mes, si bo ta tene kontrol di bo bida, e ora bo mes ta responsabel pa bo mes. Pero si bo ta kometé na Dios, e ta bira su responsabilidat pa kuida bo. Dus un ehèmpel di esaki ta apòstel Pablo. Dus manera ku el a kometé na Dios, Dios semper a zòrg p'e. El no a lag'é na kaya nunka, el semper a sali p'e. Anto bra, pa tuma Cristo como bo victoria, ta hopi similar na como tuma Dios como bo Salbador. Dus nan ta hopi parecido na otro. Y bo a bin na dje como un pecador y bo a confia den dje pa salba bo. Den mesun manera nos a bin cerca dje como cristiannan cansa y carga y nos ta confia den djele pa e duna nos e victoria. Anto ya, manera nos a cuminsa papia tambe ta importante pa nos djis cuminsa e prome stap. Pero pa nos sòrg pa nos mantené nos mes tambe den un bida di viktoria. Anto bra, kon nos por hasi pa mantené pa mantené esei? Ishma tin algun Meneer ruman trese dilanti ku mainta nos tin ku lanta hasi orashon. Nos tin ku ora papia ku Señor pa e yuda nos. Nos tin ku kanta alabansa, nos tin ku rindi nos mes kompletamente na Dios. Den spiritu i den bèrdat nos tin ku rindi kompletamente, konfiando, tin nos fe einan na Señor, tin nos fe meimei di prueba, meimei di malesa, meimei di tristesa, meimei di abundansia. Den tur e momentonan ei nos mester wanta na Señor pa nos yega na e viktoria. E viktoria ta e orashon di mainta. Ese vigilia, vigilia, mardugá. Victoria ta e mardugá, ora bo keda, bo lanta mardugá, mas trempan bo por lanta mihó. Mas vigilia bo por hasi mihó. Pasobra mardugá ta e momento ku ora abo ta bai drumi, amos kiko skucha testimonio ku mardugá ta e momento kaminda ku e enemigo ta prepará kiko pa hasi den dia ku e pueblo di Dios. Ke men, e victoria ta e orashonnan di mardugá, e buskando e presensia di Dios. Den mardugá, buskando, orando, lesando e palabra ku ta duna bo e viktoria tambe pasobra ta yega un momento ku bo tin bai enfrentá, por ehèmpel ami nan a detektá mi un tiroides den mi garganta, nan a bisa mi e ta malo, mi a bai hasi un echo, nan a bisa mi bo tin posiblemente un tumor. Oké, mi a bai, pero mi a kuminsá deklará e palabra di Señor. Mi a kuminsá deklará e palabra i pa tur e honra i gloria di Dios, mi a bai hasi otro echo, nan a bisa mi e ta bon. Amen. Dos balita hopi chikito tin riba kada un, kual no ta nada, di kual ora mi a wak prome bia den pantaya mi wak hopi gordo, ta asina gordo, kual na mi mes a wak e oki ku mi wowo mi a hala pa mi wak, e ta ful bon. Ke men lesando e palabra i Declarando e promesanan di Dios cu tin skibí den Su Palabra, di cual bo ta gara cada un, cada un palabra tin su promesa pa e situacion. Anto mi ta ta pone mi, mi dedo en ta bisa, mi ta saná, mi ta saná, mi ta saná, mi ta saná. Enemigo no ta bai tin, no ta bai kita mi pas. Amen. I ki ta pasa? Ora mi bai haci echo, Na el a sali full bon. Amen. E oke mi ta warando riba e resultado di sanger, ma bisa mi no ta bai pa skucha mal notisia, mi ta bai pa skucha bon notisia, ku nan ta bai bisa mi ku mi no mester hasi absolutamente nada. Dus lesando e palabra, bo ta haña versíkulonan ku ta duna bo viktoria ariba e situashonnan. Hasiendo orashon, konfiando den Dios, aktivando bo fe, ta duna bo viktoria ariba e situashonnan. Amen. I bo sa kiko ta bunito, Lois, manera lokual ku bo kai bisa, e Dios di milagro ku nos ta sirbi. I bunito ta ku e ta meskos ora ku bo ta lesa den Beibel kuantu milagro Hesus a hasi. I e mesun Hesus ei ku ta hasi milager 2000 aña pasá, ta e mesun Hesus ku ta hasi milager Aña awor. binti I binti. 2020. I un kos ku nos por bisa tambe, den nos iglesia nos ta mirando hopi milager i Dios ta moviendo i e ta algu asina, kon ta bisa, e ta algu asina maravioso pa mira ku nos Dios su palabra ku ta bisa ku ta mesun Dios di ayera, awe i pa tur eternidat, i ta bèrdat, nos mesun Dios di ayera, di awe i tur eternidat. Pasobra e ta mesun Dios di milager i prodigionan. I ora ku bo yama na dje di bèrdat, i e palabra ta bisa tambe, Klama na mi, bo ta wak kosnan maravioso ku nunka bo a pensa, imaginá di mira. I Dios ta e ta un Dios real, di bèrdat. E ta e Dios ku nos ta sirbi, e Dios ku nos ta papiando awor aki, ku e Dios ku nos ke konta bo un bida den viktoria den Kristu Hesus, e ta e mes un Dios pa tur eternidat. Ja, sigur ku si. I manera ku mami i Ishma toka riba dje, e ta ègt un kuestion di diariamente. Nos tin ku Amen. entregá nos mes diariamente. I tin biaha ni diariamente, tin biaha asta momento pa momento. Momento, E ta un korekto. kambio di aktitut, un kambio di pensamentu. I kòrda ku nos tin a e viktoria atraves di e grasia di Dios. Dus e ta un regalo, pero nos tin ku sigui konfia den Dios, nos tin ku sigui traha p'el tòg. Amen. I di mes, di mes nos lo faya. Nos ta humano, di mes tin momentonan ku nos lo faya. Pero un bida den viktoria e ta meskos ku pa bisa ora un baby kuminsá kana, e ta su promé stapnan por ta e ta wankel i e ta kai, pero e no ta keda abou. E ta No, e bringa, ta ta lucha, ta purba di lanta bèk i sigui kana. Anto Amén, mesun manera claro. e un bida ku Cristo tambe ta. Dus nos tin ku sigui purba bai dilanti, nos tin ku sigui lucha, sigui kana bai. Amén. Dus nos no tin ku aseptá derota. Si nos a faya, konfesá nos piká na Dios, buska di drecha nos fout, anto por sigui bai dilanti ku nel. Sigur ku si, pasobra den djele so nos por tin un bida di viktoria. Korekto, pasobra si bo kai mes, no keda benta ei bou, pasobra di ku e palabra di Dios mes ta bisa, si ta shete biaha bo kai, shete biaha e ta lanta bo, i mi sa ku bo tin ku djis lanta sigui, keda para firme riba e promesa di Dios, pasobra Dios a duna nos e tur e poder i tur outoridat, di manera ku Ishma a bisa awor, ora bo deklará den su nòmber, asta ora ku bo ta bin manera bo haya manera tentashonnan bin dilanti, den nòmber di Hesus mi ta risistí. Ei wak, e diab, e Beibel mi ta bisa tambe, no? E diabel, e enemigo di nos alma, risistí na e diabel i e tin ku hui. Si nos E tin ku risistí, hui. esei ta un viktoria, un viktoria. Manera hendenan vooral ku ta den adikshon, sea bo tin adikshon na kasino, di droga, alkohòl, sigaria, whatever, bo tin ku djis risistí. E ta algu ku por ta e momento e por ta duro, pero ora ku bo wak ku bo haya viktoria riba esei, ei kaba ta mustra ku bo Dios ta mas grandi, esun ku ta mas grandi esun ku ta biba den bo ke esun ku ta biba riba mundu. Sí, no, sigur ku sí. I bo si bo ta luchando, bo a bisa ku pasobra ya nos a bisa, nos papiando di kosnan, tin pikanan chikitu, pero tin hendenan ta lucha tambe ku kosnan mas Mas grandi, grandi, ku korekto. adikshonnan, ku eseinan. Eseinan ta importante pa tum'el dia pa dia, momento pa momento, i no den Dios ta e úniko manera ku bo por ègt logra vensé e Amén. ful. Anto bo keda haya e forsa renobá tur dia pa bo por bringa kontra di djele, kontra e por ta e mal pensamentunan òf e gananan ku bo por Korekto. tin. Anto e importante pa keda buska di djele. Si bo ta sinti un momento ku bo ta un tiki down, bo ta tiki desanimá, purba di skucha alabansanan mes ta Ta yuda na yuda. lift bo up. Buska un Juist. predika ku por ta ta yuda. Awendia nos tin akseso na asina hopi Hopi kos kos. a traves di internet, dus e ta fásil ku si bo ta un momento na kas, bo por buska algo pa bo wak, bo por message un persona ku por ta ta kongregá ku bo, un bo pastor, bo pastor, bo hende ku ta guia bo, bisa nan, "Ey, mi ta down un rato, un momento, i mi ta suponé nan semper lo t'ei pa por guia bo, pa duna bo un palabra di ánimo." Dus rondoná bo mes tambe ku pa hendenan, personanan ku tambe ta kreyente, ku tambe ta sigui e bida di Dios, pa nan tambe por yuda bo, push bo, pa bo sigui bai dilanti, pa bo asina bo tambe por gana bo viktoria. Dus nos tin batayanan chikitu, nos tin batayanan Batayanan grandi, grandi, pero tur, korekto. tur nos tin viktoria den Hesus. Amén. I e palabra di Dios ta bisa tambe, esaki ta un grandi, un palabra grandi. Solamente balentenan ta arrebetá e reino di shelu. Dus nos mester ta balente. I si nos sa ku Dios ta duna nos e viktoria, esei mes ta yuda nos pa ta balente tambe. Mi kier a manda un par di saludo kinan. Mi sa si bosnan tambe tin saludo. Kuminsá wak. Mi tin saludo pa Fara. Bendishon Fara, felis anochi pa bo. Bo ta bendishoná den nòmber poderoso di Kristu Hesus. Tambe nos tin saludo pa Alicia Dijkhoff, pa Maxima Kelly, Tambe saludo pa Olivia Bensko, bendishoná. Ah, Jurel! Mua, Jurel, nos ta bo falta hopi. Suchi pe princesa tambe. Y pronto Jurel tambe ta ku nos bek di Faith Talk. Sí, haya no bo falta. Haya no bo falta. Y Un saludo. Jandri, no lubida Jandri. Jandri! Jandri! Semper on. Nos tin tambe Marisola Angela. Bon nochi, Marisola. Bo ta bendishoná den precioso nomber di Cristo Jesus. Bo tambe tin saludo? Ami no sa, por ta bastante diferente hende. No, esaki ta programa Faith Talk, unda ku nos ta bin trese diferente tur siman un otro tópiko unda nos t'ei pa edifiká bo, pa yuda bo asina kana den bo kaminda diariamente ku Señor. Esaki ta un programa ku ku ta kristoséntriko, unda ku nos ta enfoká hopi tur lokual ku ta di Dios. Amen. Amen. Sí, mi ta kere esei mi ta haña nice di kada biaha ku nos reuní, nos a trese e tópikonan dilanti, pero nan ta kosnan ku ta aktual den nos bida i nos por relate na dje i p'esei i pa kompartí ku otronan tambe e goso ku nos tin, e bida di pas ku nos tin den Dios pa tur hende tambe por tinele. Sí, nos tambe tin nos dianan, bo ta sinsero pa tur persona ku ta mirando tambe, pero solamente bo pensa ken ta bo tata, Ken bo tin ban di bo, esei me ta hasi bo fuerte, no? Esei ta lanta bo bek, esei ta yuda bo tambe pa asina surpasá. Pasobra hopi biaha nos tambe ta e bataya òf kosnan ku ta bin. Por ta un e di nos tin un dia ku bo ta bisa ta hopi pisá, pero apesar den tur momento bo mester si ta den bon, manera bo a bisa ora bo fla bo a bisa den bon i den malo tur momento nos tin ku alabá glorifiká den Dios i esei ta un viktoria tambe pa motibu ku nos no ta keda mará i of nos ta bai stop n'e situacion cu a presenta, pero dor cu nos ta keda alaba i adora nos Dios, Dios mes ta yuda nos e situacion ei ta desaparece, e situacion ei ta worde e ta worde soluciona pa honra i gloria di Dios. Amen. Si, sigur cu si. Semper, semper busca di dje. No keda, keda sin busca di dje. No duda. Tin momentonan cu e ta asina dificil Pa bo bisa, ok, mi ta laga los i mi ta laga Dios. Vooral tin personanan ku ègt gusta tuma kontrol, nan ta bisa, ok, pero Dios ta manera tardando un tiki kinan, laga mi mes ta bai purba di solushoné. Pero ora Dios a bisa bo pa bo laga ku mi, ami ta den kontrol, Aleluya. bo tin ku lag'el e tuma e kontrol i Sigur ku tuma e stap sí. atras i ya, keda, keda den su palabra, keda den su promesa. Sí. I p'esei mi manera mi ta bisa sa, e ta un palabra ku mi ta gusta usa pasobra asina ta. E ta e realidad, e ta e realidad den mi bida. Un encuentro cu Dios ta transformador. Bo no ta keda nunca mescos. Dios ta cambia bo. E ta cambia bo manera di papia, e ta cambia bo manera di pensa, bo manera di actua, bo manera di stima. Dus, cambio. Cu Dios solamente bo tin ganashi semper. Dus, bo no ta bay atras. Dilanti sa bo ta bay den tur sentido. Pero ora bo buska Dios ku henter bo kurason, ku tur bo mente, ku tur bo alma i ku tur bo ser. Ora ku bo ta stima Dios sinseramente, ora ku bo ke entregá bo bida di bèrdat na dje i bo ke kana e kaminda di dje. Pasobra tin hende ta gusta manera nan ke Dios, pero nan ke lokual ku nan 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 bo sa lokual nan ta gusta tambe. E ora nan ta hinka el e manera di un balans. Pero ora bo bo ora ku bo tin bo ta eskohé pa Dios, bo mester ta shen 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 pa Dios. Pasobra E bida di Dios, wak Dios a bisa ora ke ta bolbe bek, e palabra di Dios ta bisa, e ta bin pa un pueblo ku ta en blanko i sin mancha, sin rempel i sin mancha. I ta kon nos por ta asina, kandando e kaminda bon diariamente. Dus mantené nos bon, santifiká, mantené nos purifiká i limpi i puru pa ora ku Hesus bin bek. Amen. Hasta na, hasta na trabou tambe nos mester ta e diferencia. Pa nos tin e victoria na trabou, pa e personanan por wak e cambio den nos, manera ruman ta bisa. Ora cu nos bini na Cristo, e ta tre, e berdaderamente e ta trece cambio. Como mi mes por bisa cu Dios a saca mi for e oscuridad y el a trece mi den su luz. Pasobra ami tabata cana den scuridad. Y berdad ora cu bo bin na Cristo en berdad e ta trece cambio den bo bida. P'esei mi a bisa e prome victoria, un di e prome victorianan cu nos tin ta ora nos acepta Cristo bin biba den nos bida. Laga e haci e cambio. Y fiesta tin na cielo. Fiesta, e angelnan ta goza, Señor ta regocija ora un alma bin na pianan di Cristo. Cual ta victoria ariba victoria. P'esei nos no mester keda sin congrega tampoco. Esey tambe ta yuda nos. E ta yuda nos y e ta edifica nos diariamente, no? Pasobra, wow, Dios ta duna nos asina hopi, tur dia, diariamente. Kico ta pa nos dun'e un rato, pa misa 2 ora di nos dia, pele di nos siman, pa nos bay un rato scucha su palabra, cu ta edifica, cu ta beneficioso pa nos mes? E no ta costa nos nada, pa comprende? E manera nos mes tin dos servicio, esunnan cu no por bin mainta, cu ta traha mainta, por bin anochi, esunnan cu ta traha anochi, por bin den dia. Pasobra nos ta purba di haci un manera, pa asina cu e personanan cu ta congrega cerca nos, toch no keda sin bin congrega. Ta hopi importante pa Semper congrega. cu congrega tambe tin un victoria, pasobra semper Dios tin un palabra. Un palabra e momento ey cu ta edifica bo, cu ta lanta bo, cu ta yuda bo. Semper tin un predicashi, o Señor tin un palabra cu ta yuda bo, cu ta duna bo un victoria riba e dia ey. E na. Crecemento spiritualmente, pasobra manera nos tur ta bayendo, manera mi mes antes ta bay mi iglesia y con nos a crece, con mi a crece, bayendo, congrega, alimenta di palabra. Anto, ora bo ta alimenta di palabra, bo ta hink'e den practica y asina bo ta purba tambe di tur persona na rond di bo, bo ta un influencia pa nan, pasobra locual cu Dios ta bezig ta haciendo den bo, ta brota den bo, anto ora nan ta wak e diferencia, anto ora nan tambe ta bira manera, "Hey, ta kiko Ishma tin ei, basta mi sa, na mi bay papia cu Ishma", y esey ta e cuando bisa presencia di Dios cu bo ta cana cu nele, no? Amen, amen, amen. Sigur cu si. Y si mane Ishma ta bisa des na trabou, of pasa unda cu por ta importante pa bo cuida bo testimonio. Sei bo actitud tambe, bo bisa ora bo tin cu papia cu hendenan, of bo tin duna nan conseho, so pa nan por wak Cristo den bo. Den bo, Sei correcto. ta hopi importante pa semper nos tene na mente con pa nos no perde pasenshi of pa nos papia malo cu hendenan of so, pasobra ya. Sei ta nos como cristiano ta ambassador di Cristo, nos Señor, e ta sigur cu si hopi importante, pero ya nos por tin victoria riba esey tambe, riba por ta nos falta di pasenshi of ya, sabiduria con pa papia cu hende, pasobra no ta facil pa deal cu un tipo di hendenan of por ta hendenan cu juist ta make fun of "Ah, ta cristian nee" of zo, want juist e mas bo tin cu mustra cu abo ta den un bida E di hende victoria na cu Dios. mester, bosa, nos mester ta asina aki, nos mester ta, e Bijbel ta papia di esaki di Colosense na, nos mester ta tipo di hende cu hendenan ta wak Cristo den nos, cu nan ta desea locual cu nos tin. Pa comprende? Si. Ke men nos ta testimonio bibo, nos ta portadornan di Dios, esunnan cu ta trece su palabra dilanti. Y nos ta esunnan cu ta, wa, nos ta manera, ora bisa ora pa bin de Cristo, pa bira su imagen semejanza. Ke men Cristo nos ta biba no solamente den iglesia, den cuatro muraya, né, pero na bo trabou, riba caya, den supermarket, a pesar cu tin biaha pidi Dios duna nos pasenshi sobrenaturalmente, anto nos ta purba, bo sa controla nos, paso tin hopi hende, tin biaha bo ta haya hende cu echt bo sa cu ta provoca bo, no? Pero ban keda para firme, paso ta anos ta representa Cristo aki na riba mundo aki, no? Amen. Esey ta, pesey nos mester duna e miho ehempel, ba, si un hende papia palabra malo cu bo, no bay papia palabra malo bek cu ne. Sowieso, si bo ta un bon cristian y si bo ta biba un bida manera cu mester ta, hasta e vocabulario Dios ta Ta cambia. Cambia. Que mañana bo no tin vocabulario, ey, hera bo ta dal un santo. Comienza. Of aleluya, pasobra dor cu ya bo no ta mes un persona mas, no? Dus No. ta algo hopi importante pa nos cuida tambe nos testimonio, pasobra no solamente pa nos ta papia di Dios, pero pa nos biba tambe palabra di Dios y nos mustra tur hende cu e Cristo cu nos ta papia di dje. Ta hopi importante esey pa nos testimonio. Esey tambe ta un bida di victoria. Cuidando bo testimonio, demostrando bo testimonio, esey ta un bida di victoria. Tambe. Sigur cu si. Si, mane mi ta bisa tin ora no ta tur e persona mes kier molestia bo, pero e enemigo ta Tambe por. sa precies ken, pasobra mi ta traha den compania basta grandi, mi ta traha cu por lo menos mi tin 30 colega mas apart di mi y mi ta traha diferente warda. Ke men mi ta topa cu tur y mi sa con cada un ta. Anto, e ora bo ta haña bo cu por ta net e dia ey, enemigo sa cu por ta net e manager ey, tin mane un ke cu bo, anto ta bay usa riba e dia ey pa purba di daña tur bo dia. Pero manera bo ta bisa ruman ta bisa ku bo mester tin e dominio propio pa sa kon pa aktua i kon pa duna un kontesta agradabel bèk. I mi ta bai na bo yabi awor aki. Esei mi ta usa tambe. Pasobra mi tambe a pasa awor ki danki Dios pa gloria i honra di Dios mi ta mi ta hopi mi tin un trabou hopi bendishoná. Pero ta tin un tempu ku ta ta ménos bon. Pero pa sa kiko mi a siña i mi a wak ku di bèrdad ta traha, promé ku mi bai traha mi ta hasi orashon. Mi ta hasi orashon pa tur. I i mi ta bisa Tata tur lokual ku ke lanta kontra mi den nòmber di Cristo lokual ku lanta bo ta mand'é bèk abou bo bo pia Cristo e ta Señor. I mi dia ta bai perfekto tremendo. I esunnan ku ke saria mi bo ta keda riba un alabansa bo ta keda. No pero esei ta un viktoria sigur pa motibu ku bo ta bo ta Declara di bo ta mara caba di cuminsamentu, bo ta declara caba ke me ora ya bo trabou, ya bo sfer ta drecha caba, ya Dios ta trahe caba pa bo. Si tambe ta locual mi ta haci tur dia, so mi tin ke traha diferente warda tambe. De ora si ta mainta, ya di trempan mi ta cuminsa, Señor, manda bo angelnan, bo presencia, bo Spiritu Santo pa transforma e atmosfera, manera ruman ta bisa, pa tur loke ku e lanta no lanta. Tur lokual ku lanta kontra yunan di Dios tin ku kai bek den nòmber di Kristu I mi ta wak ku ora mi ta hasié tambe e ta bai bon, e dia ta bai trankilo, e ta bai bon. I anochi mes ku ora mi tin ku bai wara djanochi ku ta turno mas duru, tambe mi ta Señor traha ban traha ku mi pasobra bo sa e trabou ta pisá. Anto e atmósfera ta bai ku asta tin ora mi ta wak Seis or por mi bira nos a sera. Sí. E ora a pum Gloria a bai lihé. Dios, tremendo. E ora a bai lihé ke men. Amen. Sí. Semper Dios ta duna nos e victoria, pasobra nos tin ku yama riba dje no pa e kompañá nos ban traha. Nunka traha bai traha laga na kas. Sí, amen. Pero ban ku nos, Spiritu Amen. Santo ban ku nos. Uno ku nos bai Spiritu Santo ban ku nos. Anto e rei semper ora bo ta bis'é ban ku bo, bo ta haña victoria. Amen, den nomber di Jesus. Sí, ta hopi nice pasobra bo ta Entregando e bo bo E dia, bo dia. trabou, bo karga, bo ta entregando e na dje, pa dun'é e honor i e gloria, anto ya bo lag'é los i e ta tuma e control over i e ta take care di bo, no ta laga nos na kaya. No Di entra nos na manera kaya. Mateo seis, 33 ta bisa, Buska e reino di Dios i i su hustisia, i tur kos ta duna di añadura. Ke men, ora nos Amen. duna Dios e promé lugá, anto e ora di mes tur kos ta bin di mes. Ke men, Sí. di mes nos dia ta bai bon, nos trabou ta bai bon, ku de ku tur lokual ku nos tin ku hacer ta bai bon. Awel esei Sí. eigenlijk ta un parti, pasobra tin asina hopi koe papia di un bida di viktoria pasobra di bèrdat nos Dios ta asina maravioso, tin asina hopi kos pa kompartí, nos tur tin asina hopi testimonio, mi ta sigur pasobra ora bo ta den Cristo bo ta biba di hopi testimonio ke men diariamente bo ta wak kon Dios ta move, dus Di bera bera nos tin asina hopi pa comparti. Pero awe nochi bo mesa ya yega ora. Otro bia nos ta haci un vigilia, bon? Sí. No, nos ta gradici Dios awe nochi pa e oportunidad cu el a duna nos atrobe pa asina comparti cu bo tambe cu ta mirando nos. Esaki ta Radio Conexion Sobrenatural, esaki ta e programa Faith Talk. Danki pa tur esnan cu a like, esunnan cu a share. Otro siman nos ta bay ta djasabra cu poder di Dios y nos ta bay bin siguramente cu un otro tema, nos no sa ainda pero sigur cu algo pa edifica y asina pa hiba bo mas, asina pa bo yega mas cerca di Dios. Y de berdad awe nochi si bo ta scuchando nos, nos kier a pidi bo pa habri bo curason pa Dios, pasobra no tin algo mas mihor cu Ora ku bo tin Dios den bo bida, ora bo tin Dios den bo kurason, ora ku bo tin Dios den bo famia, i di bèrdat si bo ke un bida di viktoria, sa mi ta wak hopi hende a bisa den viktoria, pero mi ke bisa bo e viktoria real ku abo por tin den bo bida ta ora ku bo tin Dios den bo bida, pasobra ora bo tin Dios den bo bida e ora e ta esun ku ta duna bo e viktoria. Amen? Amen, amen. Mi kier a puntra ruman Ishma si por a hasi un orashon di señor Roselies tambe pa nos sera e programa aki. Bo mester orashon chikito. I danki na tur esnan ku ta mira nos. Dios ta bendishona bosonan tur den nomber di Cristo Jesus. Danki pa kompaña nos awe nochi i te otro siman djasabra. Amen. Amen. Tata mi ta yama bo danki ku nos ta awe nochi akinan. Mi ta pidi bo Señor cubri fula Aruba cu bo sangre precioso. A nos ta bay awoki nos cas pero for no for di bo presencia cuida Danki cada un di Señor. nos. Bendiciona tur e personanan cu scucha Señor. Cu e palabra por yega na nan, nan por worde edifica. i ku nan tambe por tin un bida den viktoria ku Kristu Hesus. Amen. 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 Si, Señor Jesus, danki pa e anochi aki. Danki pa kada un persona ku ta skuchando nos, ku ta kompañando nos awe nochi, Señor Jesus. Nos ta trese kada un di nan bo dilanti, pa bo t'ei semper pa nos, pa bo por yuda nos i guia nos semper, pa nos por entregá nos mes semper na bo i kòrda ku tene abo na e promé lugá, pasobra ta abo ta esun ku ta bringa e batayanan pa nos i abo ta esun ku semper lo duna nos viktoria tras di viktoria. Danki pa tur lokual bo a hasi pa nos, Señor Jesus. Amen. Amen. Den nomber di Jesus. I si bo ta mirando i bo ta deseá di sa mas di Dios i bo no ta kongregando ningun lugar ainda, nos kier invitá bo na nos iglesia Movimiento di Gloria. I esei ta situá na Dakota Shopping Paradise, lokal 29. Bo e ta fásil pa bo ta hañ'é banda di kaminda, lokal blanko, ta skibí un M bunita di Movimiento di Gloria. Òf bo drenta tambe den e mall, bo ta wak den e skina e porta blanko. Bo ta mas ku bon bini nos servisio di dies ora mainta i tambe nos tin servisio seis ora i media tardi. Dus bo ta bon bini i nos t'ei pa asina kompartí ku bo un tiki mas di e Palabra di Dios. I danki na tur esnan. Danki Ishma pa invitashon. Danki pa kompañá nos. Mi spera di Danki pa wak bo mas invitashon. biaha. Mi spera Sí, ku bo a klaro. gusta. Amèn. Rosalie ta vast kaba otro siman. Dus, i tur hende ku a mira nos, masha danki. Boso ta bendishoná den nòmber di Kristu Hesus. Sa ku nos ta sirbi un Dios real. Sa ku nos ta sirbi un Dios bibo. Nos Dios no ta morto, e ta bibo. I si bo ke un viktoria, yama na djele, habri bo kurason i Dios ta bai duna bo viktoria. No tin ningun problema, no tin nada ku ta imposibel pa e Dios ku nos ta sirbi. Amen. Un felis Amen. anochi. Ayo. Ayo.